चटनी होने से थोड़ा डाल दो। First goal for United FC. Jersey number 7. Kechinoi. Goal, goal. First half best, okay. Chimla film ang kumi gong kumi. Channel ga rang kang. Ha? Chinai ra. Kakai na chana press wang de. Puni rang chi pa na. Mai ga puni lu wit mi de. Puni te ko karai mi de. Puni ta si karai mi de. Lagi ke pela lo me. Lagi ke pela lo me. Chi bang ko la. Nang tang boundary lak ta de. Ring pale ya. Mam ri chu ya. Do, ai, no. Time ga la. 7:30. Time ga zin ma. 20 ga le da. Chum ya ga le da. Tem ram ka zu pe kan zure zau. Minimum 5, 5, 90.